Фи махуэ фӏыуэ. Нобэ Нарт Сосрыкъуэм тӏэкӏу сытепсэлъыхьыну сыхуейщ. Ипэм жытӏауэ щытащ нарт къэс дызэрытепсэлъыхьынур. Сосрыкъуэм теухуа ӏуэхугъуэхэр зэ тӏысыгъуэм быухыну ӏэмал иӏэкъым, ауэ иджырэ къэс дэ къэтхутахэм къыхэкӏыу мыхэр Сосрыкъуэм и деж жыӏэпхъэщ. Япэрауэ, нарт Сосрыкъуэр нартхэм иужьрей щӏэблэхэм щыщщ. Щӏагъыбзэкӏэ гъэнщӏауэ символизм зыкъом хэту и темэхэр, и текстхэр нарт ӏуэрыӏуатэм къыхощ. Нарт Сосрыкъуэр зиӏысыр къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ дуней псом и ӏуэрыӏуатэм ухэплъэн хуейщ. Япэрауэ, шумэрхэм я дей Мардук, мысырхэм я дей Хорус, итӏанэ митраизм. Митрамрэ Персеусым ущыгъуэзэн хуейщ Нарт Сосрыкъуэр зиӏысыр къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ. Мыхэр Нарт Сосрыкъуэм и лъэужьщ. Етӏуанэрауэ, езы Нарт Сосрыкъуэм и пкъым, и темэхэм, текстхэм и пкъым дытепсэлъыхьын хуеймэ, мыхэр жыӏэпхъэщ. Япэрауэ, Нарт Сосрыкъуэр езыр Гъуазэ зи цӏэ унагъуэм щыщщ. Тепщэгъуэ иӏыгъыу зы унагъуэщ мыр. И анэр Сосрыкъуэу жаӏэ, и адэм щхьэкӏэ, и анэр Сэтэнейуэ жаӏэ, и адэм щхьэкӏэ Уэзырмэсу жаӏэ, ауэ щэхущ и анэри и адэри. Дауэми, ӏуэрыӏуатэр зытхахэр Сосрыкъуэ и анэ и адэр игъэпщкӏуащ. Дэ Сосрыкъуэр езыр мывэм къыхехъукӏащ. Мывэм къыхехъукӏауэ зыгуэрщ. Мыдэкӏэ Сосрыкъуэм техуа Уэзырмэс абы и адэу щытыр пэжмэ, нтӏэ ар исрэ имысым Пыджэрэ Пызгъэжьым и къуэрылъху мэхъу. Мыдэкӏэ и анэшхуэри Емыгъэзэш, Мыгъэзэшра, адэкӏэ и къуэпсыр Хы Гуащэм и дей макӏуэ. Араси, Сосрыкъуэ тепщэгъуэ щхьэкӏэ дунейм къытехьауэ зыгуэр. Нарт Хы Гуащэмрэ Мыгъэзэшымрэ Пыджэм и текстхэм деплъмэ. Тепщэгъуэри абы лъысащ, тепщэгъуэ зауэхэми хэкӏуэдащ, и гъащӏэр абы текӏуэдауэ зыгуэрщ. Нарт Сосрыкъуэм мы ӏуэхугъуэхэр куэдрэ гъэщӏэгъуэну къыхощ. Япэрауэ, Сосрыкъуэ мывэм къыхехъукӏащ мыр зы. Етӏуанэрауэ, Сосрыкъуэ и джатэр телъыджэщ, абы и джатэр Тхьэгъэлэдж и шэмэджым къыхэхъукӏа Лъэпщ. Тхьэгъэлэдж и шэмэджыр къищтэри, джатэ ищӏащ, ар Сосрыкъуэ лъысащ. Сосрыкъуэ и къарум къыхэкӏыу абы хуэфащэти. Кӏуэ мыри щӏагъыбзэщ. Сосрыкъуэ а джатэр къищтэфын щхьэкӏэ Лъэпщ и кӏыщым щӏэт сыджыр къищтэри къыхечри и бжэӏупэм хисащ. Мыр а сыджыр щӏым и къатиблым нос. Ар гъэнщӏауэ щӏагъыбзэщ, абы итӏанэ дытепсэлъыхьынущ. Етӏуанэрауэ мывэм къыхехъукӏащ, ещанэрауэ Сосрыкъуэри абы и адэ Уэзырмэсри зыхуейм дей уэс уэлбанэ ещӏыф, уэш къегъэшхыф. Еплӏанэрауэ Сосрыкъуэ жэмыхъуэрылъхущ, жэмым епха. Ар жэмым епхащ. Етхуанэрауэ Сосрыкъуэ зэпымыууэ и анэм жеӏэр, дэ нартхэр цӏыхубз унафэ дыщӏэтынукъым, жеӏэри. Арати, Матриархалкӏэ зэджэ анэ тепщэгъуэм икӏыу адэ тепщэгъуэм патриархал лъэхъэнэм и символыр абы къыхощ. Нэгъуэщӏу гъэщӏэгъуэну хэлъыр Сосрыкъуэ тепщэгъуэ зауэхэм яукӏа, ар зэрыяукӏа ӏэмэпсымэр жаншэрхъращ. Мыбдеж жаншэрхъыр зауэ ӏэмэпсымэ хуэдэ къыхощ, ауэ ар зэманым епхауэ зы символщ жаншэрхъыр. И зэманыр къэсати, дунейм ехыжа, и тепщэгъуэр иуха, и пӏалъэр. Нтӏэ, Сосрыкъуэр, нарт Сосрыкъуэр и щхьэм щыжытӏауэ щыта, Мардук, Хорус, Митра хуэдэ и лъэужьхэм деплъын хуейщ, жытӏэу. Нобэ сэ Митрамрэ Сосрыкъуэм и зэрызэщхь щӏыкӏэм сытепсэлъыхьынущ. Нарт Сосрыкъуэр нартхэм я дей иужьрей щӏэблэм щыщщ. Мысырым и дей абы и цӏэр Хорусращ. Хорусрэ иужьрей нэтэрхэм щыщщ, иужьрей дыдэр. Нарт Сосрыкъуэм епха щӏыналъэхэр Кавказыр абы и фӏэщхъуныгъэм епха, Анадолэр абы епхащ, Мысырыр абы епхащ. Мы щӏыналъэхэм щыпсэуа лъэпкъхэр абы фӏы дыдэу щыгъуазэхэщ. Мыдэкӏэ Бабилыр Сосрыкъуэм епхакъым, уеблэмэ абы Бабил дэсхэр абы щхьэкӏэ Мардук жаӏэ. Бабилыр къищтэн щхьэкӏэ зауэ къагъэхъеящ. Икӏэм икӏэжым лъэщыгъэкӏэ Бабилыр къищтащ. Мыбдежым дэ адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм къытехъукӏа динхэм тӏэкӏу дытепсэлъыхьын хуейщ. Нэхъыбэрэ хэкум щызекӏуа мифым дин къыхехъукӏакъым. Миф дыдэу къабзэу къэнащ, ауэ хэкум пэжыжьэ щыхъум дей мы гупсысэхэр, мы фӏэщхъуныгъэхэр, мы системэр, мы ӏуэрыӏуатэр псалъэм папщӏэ Ираным щылъэӏэсам нарт ӏуэрыӏуатэм ит образхэм, тхьэпэлъытэхэм дин зыбгъупщӏ къыхехъукӏащ. Псалъэм папщӏэ нарт Уэзырмэс епхауэ дин хъуа гупсысэм и цӏэр Авеста зи цӏэ тхылъым итщ. Авестэр уеблэмэ меджусихэр нарт Уэзырмэс и гупсысэм епхащ ахэм я тхылъыр. Абы къыкӏэлъыкӏуэу митраизмыр зы дину дунейм къытехьащ. Митраизмыр епхар Сосрыкъуэра. Сосрыкъуэ и символыр и щӏагъыбзэр абы кууэ хэтщ игъащӏэри. Ауэ митраизмыр щэхурэ щызекӏуауэ зы динщ, зы фӏэщхъуныгъэщ, япэ къэсым и пкъым тепсэлъыхьакъым. Цӏыху цӏыкӏум абы и щэхур ищӏэм яцӏыхукъым. Абы и щэхур къэпцӏыхун щхьэкӏэ инициацион жаӏэ, иниция ухъун хуейщ. Араси, дэ ди нарт ӏуэрыӏуатэми Сосрыкъуэм и гъащӏэр куэдрэ къыхэщми, езым техуауэ щэху зыкъом зэрыхэтыр нахуэщ. Мывэм къыхехъукӏар зы символизмщ. Иджы митраизмым фыщыгъуэзэну фыхуеймэ, адыгэбзэ зыщӏэхэр, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр зыщӏэхэр, нарт Сосрыкъуэм и щэхухэр къыгурыӏуэн хуеймэ, мыадыгэу, ауэ митраизмым техуауэ ятха нэхъ тхылъ лъэщыр фэзгъэлъагъунси. Мы тхылъым и цӏэр Митрас и щэхухэм и лъабжьэр, и къуэпсыр. Мы тхылъыр зытхар Дэвид Уланцейращ. Мы тхылъыр инглызыбзэу, урысыбзэу щыӏэ къыщӏэкӏынщ. Къафщтэу феджэмэ, Митрамрэ Персеусым и символизмымрэ Сосрыкъуэм и символизмыр зэрыещхьыркъабзэр флъагъунущ. Нтӏэ, митраизмыр нарт Уэзырмэс и гупсысэр Авестэхэм къызэрыхэщым хуэдэу, митраизмри Ираным нэсаси, Кавказым икӏри Сосрыкъуэ и гупсысэхэр, абы и щэхухэр, абы и символизмыр, ӏуэрыӏуатэр Абы щынэсым абдей щыӏэ поп-астрономхэр, попхэм и лэжьыгъэкӏэ мыр дин хъуа. Дин хъуа. А диным и тхьэпэлъытэу ябжыр Митрэращ. Митрэр зы фӏэщхъуныгъэщ Рим империеми нэса, дуней псом хъурейуэ къикӏухьауэ лъэщу зы дин хъуа. Митрэм и езыри зы вагъуэ гупым епхащ. А вагъуэ гупри Персеус зи цӏэ вагъуэ гупращ. Персеус и джатэр Сосрыкъуэм и джатэра. Персеус и джатэр къызытехъукӏар Кронос и шэмэгращ, Сосрыкъуэм и джатэр къызытехъукӏари Тхьэгъэлэдж и джатэращ. Араси нарт Сосрыкъуэм вагъуэкӏэ епхауэ щыт уафэгум уахэм деплъмэ, езым дыщыгъуазэ вагъуэр Персеус зи цӏэ вагъуэ гупращ. И джатэри иӏыгъыу сгъуэтмэ, фэзгъэлъагъунущ Тхьэм жиӏэм. Араси мыр мыбы иджырэ къэс ди къэхутакӏуэхэр гу лъитакъым, ауэ нарт Сосрыкъуэр вагъуэкӏэ Персеус зи цӏэ вагъуэ гупым епхащ. Мыр зы. Етӏуанэрауэ, Персеусыр митраизмым щыӏэ Митрэм и вагъуэ гупщ. Мыбы Митрэмрэ Сосрыкъуэмрэ ещхьыркъабзэщ жысӏащ, згъэкӏыхьынукъым. Сыткӏэ зэрыещхьыркъабзэр? Митрэри мывэм къыхэхъукӏащ. И сурэтыр фэзгъэлъагъунщ. Митрэри мывэм къыхэхъукӏащ. Сосрыкъуэри мывэм къыхэхъукӏащ. Мыр зы Сосрыкъуэ зыхуейм дей уэшх уэлбанэ къегъэшхыфу, уафэм и унафэр абы и унафэм щӏэту. Нарт ӏуэрыӏуатэм итщ кууэ. Митрэри зыхуейм дей уэшх къегъэшхыф. Мыбдежым дей Митрэм и сурэтыр фэзгъэлъагъун сысолъыхъуэ иджы. Иджы Сосрыкъуэ мывэм къыхэхъукӏам хуэдэу Митрэри мывэм къыхэхъукӏащ. Иджы абы и сурэтыр фэзгъэлъагъун. Мис. Мыбдей щыфлъагъур Митрэрэ мывэм къыхэхъукӏащ. Зэпэхъурейуэ ар къэзыхъурехьыр зодиакра. Иджы Митрэри Сосрыкъуэри мывэм къыхэхъукӏащ жытӏа. Мыбы щхьэкӏэ кӏэдыкӏэм къыхэхъукӏащ жызыӏи щыӏэщ, ар символизмщ, ауэ. Зэпэхъурейуэ а сурэтым щыфлъэгъуар зодиакраси, зодиакым ику дыдэм Митрэр далъхьа. Абы и щхьэусыгъуэр Сосрыкъуэ тепщэгъуэ зэриӏэм хуэдэу Митрэми тепщэгъуэ иӏэт. Тепщэгъуэу щызэрихьа щӏыналъэри зодиакрат. Аращ мы сурэтым мывэм къыхэхъукӏа Митрэм зэпэхъурейуэ зодиакыр зэратхар. Аращи, нарт Сосрыкъуэ Хьэрэмэ ӏуащхьэм и тепщэгъуэм щхьэкӏэ зэзэуа, абы лъысын хуейти. Зэманыфӏкӏэи абы и тепщэгъуэр иӏыгъауэ къыщӏэкӏынущ. А зауэми хэкӏуэда. Нарт Сосрыкъуэ яукӏа жаншэрхъыр дэ ди ӏуэрыӏуатэм зауэ ӏэмэпсымэу къыхощ, ауэ ар зауэ ӏэмэпсымэкъым. Ар зодиакым и зэманыр иубыд къэлэндарращ. И зэманыр и пӏалъэр иухати, Сосрыкъуэ и тепщэгъуэр иухат абы къикӏыр. Мыр и щӏагъыбзэщ. Символизм, символизмщ, пэжыр жытӏэнщи. Аращи, мыбдежым дей Митрэ нтӏэ фэ куэдым фыщыгъуазэщ, Зеус и тепщэгъуэр еух. Зеус иужь Олимпос и тепщэгъуэр къищтар хэт хуэза, хэт лъыса? Митрэращ. Зеус абы и адэр Кронос, абы и адэр Уроносращ. Зэкӏэлъхьэужьу Олимпосым уеблэмэ зодиак псом и тепщэгъуэр мы унагъуэм ей хъуат. Адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэми, нтӏэ, Нэсрэн Жьакӏэ Хьэрэмэ ӏуащхьэм тепщэгъуэ иӏэти, ар къраудри Пэкӏуэ лъысащ. Пэкӏуэ Уэзырмэс къриудри тепщэгъуэр абы лъысащ. Уэзырмэс къыкӏэлъыкӏуэу Сосрыкъуэ абы инти, абы и тепщэгъуэр абы лъысауэ къыщӏэкӏынущ. Дэ пэжщ, нарт ӏуэрыӏуатэм Хьэрэмэ ӏуащхьэм и тепщэгъуэр Сосрыкъуэм лъысащ жиӏэу иткъым, ауэ ӏуэхур здытетыр ара. Мыр митраизмым зиӏисыр къыдгурымыӏуэу, дэ нарт ӏуэрыӏуатэр зиӏисыр къыдгурыӏуэнукъым. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Мардукрэ Хорусми кууэ дыхэплъэн хуей. Ауэ нэгъуэщӏ зы еплъыкӏэи щыӏэщ, ар езы адыгэбзэм ипкъ иту, адыгэбзэм и лэжьэкӏэм ипкъ иту Сосымрэ Сосрыкъуэмрэ Уэзымрэ Уэзырмэджымрэ сщӏэрэ Уэрсэрыжьым мы псалъэхэм и къикӏыкӏэм, и екӏуэкӏыкӏэм техуауэ еплъыкӏэи къэдгупсысыфынущ. Ауэ Сосрыкъуэр адрей нартхэм хуэдэу вагъуэм вагъуэ гупхэм епхауэ зы фӏэщхъуныгъэщ. Абы и ӏуэрыӏуатэхэр джэгуакӏуэхэм къагупсысауэ зыгуэркъым. Ар вагъуэм, уафэгум, уафэм, уахэм кууэ щыгъуазэ хэкурыс астроном попхэм, поп астрономхэм илъэс мин ӏэджэкӏэ уафэгум деплъея, еплъа, кӏэлъыплъу ягъэхьэзыра архивым и ӏуэрыӏуатэра. А архивыр ӏуэрыӏуатэу цӏыху цӏыкӏум къагъэгъуэгурыкӏуэу нобэм къахьа символизмыращ. Нтӏэ Сосрыкъуэм и ӏыхьэр куэд хъунущ, зы тӏысыгъуэм ар духыфынукъым. Ауэ нобэкӏэ Сосрыкъуэм техуауэ ныбжесӏэнухэр мыхэращи, фи махуэр фӏыуэ.